ndashinga intahe y'iki kigo inshuti ya bose yuko navujeho abana babiri amaso bagakira. Vyamurya mu mutwe bikamutwara ubwenge, umutwe ukamene ku ruhande rumwe bakaribwa mu nda bagacibwamwo, ariko ndabazaniye hano ubu barakize. Umwe afise imyaka 19 uwundi afise 15. Nari narabajanye muri biryo bavuza amaso amarori vyari vyarase, bari bamaze igihe kitari gito. Nguma nza ndabavuza aho handi nyenjana kuvyanka, bameneka imitwe bagacika imigongo bagacibwamwo, hama n'ukuyogwa barashobora kugira amasesemwe bakagomba kuyogwa. Mama Kwisi, inkuru y'umunezero sha amatwi nabiri. Urabona mu ntara ya Gitega hasigaye hari ikigo c'ubuvuzi kama citwa inshuti ya bose. Ewe gikora gute? Yo, ikigo c'ubuvuzi kama inshuti ya bose gifasha barya abantu bose bagendana zandwara. Indwara nizi Yo, nozidondagura nkazima. Urabona barya abantu bose bafise indwara y'igisukari, gute, hypertension, amaso, infection, igitigu, hepatite B na C, amibe, umusipa, abafise ikibazo ca estoma, amafigo, ibivyimba, umugongo, rheumatisme, asima, kudadarara, iziba ry'imitsi, indwara z'urukoba, intandara, kumeneka umutwe bidahera, ingaburo ku bavyeyi bibungenze, kongereza inguvu ku bubakanye, imvune, amakonyera, sinezite, babana basobaho baryamye. Ico kigo kirabafasha cane, benshi kimaze gufasha baragishingira intahe. N'abarya abantu vyananiranye yuko baheba itabi baba bukozeko. Erega ca kigo kirakomeye. Aho kidakomeye uyobewe yuko n'abasokuru bivuza imiti kama gusa. Kandi hewe none ico kigo gikorera he? Ikigo c'ubuvuzi kama inshuti ya bose Mugisanga mu gisagara ca Gitega haruguru y'isoko y'inka. Akura kuri 79 amajana 736 amajana 951 canke kuri 69 199 amajana 247. inshuti ya bose ni inshuti yawe.